Dami di bata na sumurung sian saluhu na roha, imana mga ramoti ati-ati do pikiramu nabi, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabi jala horas madita saluna, salam sehat. Damang dainang hurian itu hata nang hamu akadongan. Tatangihon mahata ni di bata, ima jamita minggu tanggal 14 Juli 2024. Tersurat di Evangelium Markus bidu onom ayat 14 rodi 20 sia. Ujaha madihita tapai utihu ma takas. Jadi tarbigi mai itu Raja Herodes aidunga tarbarita gowarni Yesus pola dido. Dunga hehe si Yohanes padidi sian akka namate. Ido alana ubahen parhagogo on si songoni ibana. Adong ma namadok si Elia do ibana. Na asing musim mandok panurirang do ibana sumantu akka panurirang na julu. Alay anggo si Herodes dung dibegei sainin na do. Si Yohanes naung hugo tapi uluna ido dipahehe. Ay disiuru si Herodes ido na jolo na manakup si Yohanes. Do makurukon siala si Herodias pardihutani anggina si Filipus nang nilakupna. Ay didok si Yohanes do tu si Herodes. Dan jari diho anggi borumi. Jala hosom marohani si Herodias si di ibana. Sainai bunuon na do ibana. Alay dan tarpatu pasa. Ay namabiar do si Herodes mida si Yohanes. Ala na ditada do ibana halak na tigor roha jala na bottor. Jadi diodingi do ibana jala buah-buah do rohana ubigi jamitana. Huhut dialomohon hatana. Dungi jupang ma ari na une ima ari hatu tubuh ni si Herodes dinamambahin panganon ujuan ibana dia kana sangap do dia ka iduk ni soldadu rodi akar raja sian halak Galilea. Jadi bongok ma burun si Herodias tu bagasan manortor. Jadi soloma mata ni si Herodes dot akadongan na disi. Gabe di dok rajaima tu burui. Pangido sianahu manang dia lomo ni roham. Lehonok kudo itu ho. Laos diwari hodo tu burui. Manang dia pe si pangido ommi. Rodina satongani harajoki. Saina lehonokku do. Jadi ruar maburu-burui mandok tu inangna. Aha ma pangido aku? Jadi do ibana ma. Ulu ni si Yohanes padidi ma. Jadi humalaput ma ibana bongot tuado pani rajai dipangido ma. Saunari ma lehot tuau di atas pinggan ulu ni si Yohanes padidi. Marsak si tutuma rohani rajai. Alai alani akka uwarina dot alani akka naginokon nai dang olo ibana paujaton boru-borui. Jalam amitor di sulu rajai ma hupas nasada didokom ma ibana mangalak ulu ni si Yohanes si. Dabelaho ma hupasi manggotap uluna di bagasan hurungani. Jala dibuang ma ulunai di atas pinggan dipasahak ma tu anak burui. Jala buru-burui ma mangalehot satu inangna. Asadung dibegi akasisian ni si Yohanes namasai. Roma nasida dibuat mabakena jala ditanam. Huria nahino lawongan ni tuhatta. Adong do upama ni halak batak namandok songonon. Niarit lili bahen pambaba. Jolo didilat bibir asa didok hata. Lapatanna berpikir sebelum berbicara. Setiap kata-kata yang terlontar harus terlebih dulu kita pikirkan. Tak boleh asal ngomong. Ikom manak dohita mandok hatatta. Mandok sidohonota. Jolo tapi kiri dengan jala tarimangi di bagasar roha. Molo hudok songonon. Ahado dampakna. Songoni makamangina. Boasa jolo pinikiran do nirimangan. Asa songon pandohan ni batak. Tali ihok ni hoda. Hata ihok ni jolma. Sarupa ma pangatusyon ni. Songon di hata Melayu.
mulutmu adalah harimaumu. Pola sampai hidupmu se, humacik do siniat hata asa, siniat raut. Aidang mula behata nang tado, kata yang terucap tidak akan kembali. Totu molodidok upama niarit lili bai pababa jolo didilak bibir asa idok hata berlaku memang uju di pakatayon na formal, uju di pangarapoton, uju di paradaton, uju di pamudayon, uju di picak-picang. Jala somalna di joloni akka mangajana, di joloni akka natoro. Alai denggam manian berlaku tongi di pakatayon siganopari. Komunikasi sehari-hari. Apalagi mari zaman saunarion, aidang marate bajulmai mandok hatana, bahkan margagus ngamura-mura bajulmai. Maka tidakon hatana sotutu maralohon dengan jolma. Adong se pagadda hata, mamula-mula hata. Bahkan gabi propaganda. Naboy mambain hasisiga ni parsauran. Bahkan naboy mambahin pabada-badao jolma. Bahkan gabi saksi palsu. Gariada boy gabi makorhon hazahaton. Alay adul siani memang macay marguna si tutudo hata. Hata nalabok, hata nasiniraan, hata poda, hata pangajarion, hata pangapulion, silehos semangat. Macay porlude, margogo doi mangalehon pos ni roha. Margogo laho manukoli akan namarsak. Margogo laho memacu pakirimon do semangat. Jala margogo pasabam rohani halak na mandati na luja do namahiu. Alay taingot saluh na hatai ikod do hata hasitongan. Unang hata gabus. Unang letcem. Jala ima tugasta. Hita kana porsea tugas na ima makatahon hata hasitongan. Hurian na hinaholongan. Di bagasan turpu jami taon. Adong mah dipatuduhon dua horong ni jolma na marasing mamake hatana. Horong na parjolo ima mamake hatana makatahon hasitongan. Alay horong na paduahon ima mamake hatana laho mamula-mula laho propaganda patubu hajahaton. Horong na parjolo ima si Johannes Padidi. Targoar lo memang Johannes Padidion songon patujolo haroro ni Tuhani. Idok may iba nama si totas dalan nambur di dalan si dalanan ni Tuhani. Mulok koson hata dalan itu bukan jalan raya, bukan. Bukan juga jalan tol atau jalan biasa yang jalani manusia, bukan. Alai molilo ison dalan ima rohani jolmai, ngolu ni jolmai, ido dalan nanang roh Tuhani, asa mangaradi ma jolmai, laho manomu imana, paradi dalan ni Tuhani. Ido jamitani si Johannes Padidi. Paturehamu ma dalan di Tuhani, pahorno pamu masih dalanana, ikong goha do nasa rura, jalasi parejeto do nasa duluk dohot butul-butul, si patigoro do nabekuk, jala si padus dosa do namar buki-buki. Yesaya 40 ayat 3 sahrodi ayat 5. Asa saluhut jolma pauli roha do ngoluna, nagabi si dalanan ni Tuhani. Asa ganuk akan aporsea di paubama tutu rohana asa idaon nama dalan haluaon nasihat Tuhani. Nah pasti di patorang di son profil ni si Johannes ima halak natigor roha jalan abotor. Markus 6 ayat 20. Ima dapat julu. Horong napa duahon. Ima horong ni jolma nama makke hatana gabi propaganda napa tubuh hazahaton. Iseme Herodes do si Herodias do boru ni si Herodias. Herodes ima raja na mangkonggomi luat Galilea di zaman ni Yesus Kristus. Memang marhuaso si tutudo si Herodeson. Alai adong si lakona. Dia ini adalah orang pencemburu, cemburu buta.
Dangolo ibana adong sainganna. Dia tidak mau ada saingannya. Unang moru niyan popularitas ni mana binahan ni na asing. Ido bahen gabi digeti do hati-hati na. Dia seorang raja ada di bagi imana, ada sedang viral-viralnya, sedang ada popularitas yang sangat tinggi, yang terkenal, yaitu Yesus Kristus. Terkenal di luar Galilea dan sekitarnya di hatiai. Dimulanai lasno rohani si Herodes sabutulna marnida si Yohanes Padidi. Nasai manjami taon habu mau ni roha. Alai dung dipicang si Yohanes ibana taringot pangalahona hasalaanna na membuat si Herodias sabutulna anggi boruna doi molo manguton di hatiai salah doi. Ujungna sogoro hanalai paingot ditakuk masih Yohanes jala dihurukkan. Lukas 10 ayat 10 sia sa rodi 20. Ima dok kini rohana dang olo dipicang hasal anna dohot akka hazahaton nana asi. Lasongoni do Herodias hosom do rohana minda si Yohanes ala dia batira cinta ni imana tu si Herodes. Gabe ditahi rohana do laho membunuh si Herodes. Dia memang sudah lama merencanakan untuk membunuh Yohanes. Berarti ini adalah pembunuhan yang terencana. Jala omas skenario na dibain si Herodias. Uzu ulang tahun si Herodes pumuma sude aka parwaso aka namora aka pejabat di hatiai. Jala di acara ulang tahun ini disuruh Herodias maburuna laho manortor di jolun sudia katamu. Solo marohani si Herodes pamere lasiar rohana. Gabe na mangalun hadiah mai mana idok ma tu boru-borui. Pangido masyanahu manang dia lo meni roham. Lehonok kudo itu ho. Ayat 22 sa 27. Ujungna gabe suku boru-borui ma tu omakna. Omak as pangidoku. Pangido ma ulu ni si Yohanes Padidi. Ima di pasar ibana. Omdo kesempatan ni Herodias laho pabuluson sakap manang tahi-tahi hasahaton ne asa pamateo si Yohanes. Pangidoma asa di lehon di atas ni pinggan ulun si Yohanes ninna. Markus 6 ayat 25. Sabutulna marsak do Raja Herodes. Ala songoni pangidoan ni buru ni Herodiasi. Alai aladunga salpu hatana aladunga marjaji ibana manang dia pe pangiduamu rodi nanggo sato ngape harajauki lehonok kulo tuhonin na ayat 27 nang boy bana be maluas yani om mangguarnak kamang do inang tali ihok ni hoda hata ihok ni jolma dang boy be diucap ibana janjinai dunga tarsomong ibana tu janjinai dunga hona ihot ibana di hatanai nang pe di boto ibana hazahaton dui pangiduan ni buru-buri alai gabe joloi ibana boasa daraja di ibana sabutullah boy di ibana mangido maaf sabutullah alai dang yudai manai dia tidak mau harga dirinya runtuh gara-gara itu kan odo silako di mana popularitas dia tidak mau ada yang menyaingi. Ujung nanang pehajahaton di ulah ni mana petahoi asal maunang moru harga dirina di jolo ni hala. Jala soang-soang ma profil ni Herodias. Ibana do otak ni hajahaton dia mamati ni Yohanes Padidi. Kosom situ tu rohana ala ona picang ibana. Laho patulus sonosom nai dipakai ibana do boru sendiri jorbut situ tu akamang do inang hajahaton ni Herodiason. Dang hola dirina marhajahaton alai di padoho do buruna laho marhajahaton ido namasa di latar belakang ni turpu jemetaon hurian itu hatta asa dua horong nama rasing dunga taida ima horong nama katau nasitongan jala horong nai ima makatau propaganda songon dia ma nama asai di konteks ni turpu jemetaon mate si Yohanes alama katahon hasit tongan jala dia do pibana doi sudi resikoi
Dan ulau namura-mura maka tahun hasil tong anak kamang do inang. Berbahaya situ tudo. Siapa yang mau menyuarakan kebenaran, sebenarnya itu beresiko tinggi dan sangat berbahaya. Alai Yohanes didalani ibana do resikoi. Jala memang mati do ibana. Mati ibana alai mangulu do ibana di rohani akana porsia. Jala hata nang sinuan nei martubur do pola sahatuitan wain hita maakka perbuena. Jala di konteks ni jami tahun bohado si Herodes. Di konteks jami tahun mangulu dunia Raja Herodes. Alai mangulu ibana tidak pernah tenang jiwanya. Saya margudopong do terus. Saya dilele haliluna di mana kanu pari. Jala bobonosan. Taida marison. Yesus sendiri peditu di ibana sebagai Yohanes nang bangkit kembali nang heya di kota ibana uluna. Lapatanda mangulu do si Yohanes secara fisik, secara daging alai dunga mate anggo hadirionna. Tidak berguna lagi. Ibarat holi-holi namasak. Ibarat mayat yang berjalan. Odo nahu masjid. Ada tapi tak dianggap. Hidup tapi sudah mati. Saya songoni dongolu nyaka na manabunihon hasit tongan. Atong asa tayo dama tujuan itu puk jami nak kamang do inang. Sudi nanya nakal latar belakang do. Ahado di sosabutul na turpu jami taon natongondo di pabora Yesus akasisianna tuhuta do sosor laho mamaritaw barita nauli. Setelah Yesus memperlengkapi mereka dung dipoda Yesus ibat nasida kasisian naon dung diparbohali di dokma tu nasida. Husuru do hamus songon biru-biru tutonga-tonga ni akababiat di bahini patas mahamu marroha songon ulok uhud lidang marrohamuna songon darapati. Matius 10 ayat 10. Lapatanna. Ikon mangarare do sisiani, mangadopi sudi akar resiko. Bahkan ditulak, bahkan dileai, bahkan dihicai. Gariada ikon siap aguan hosa. Songon si Yohanes padidi. Asa tohoma ibana songon si totas nambur dalan di Tuhani. Patujolo haroroni Tuhani. Nang Yesus ipe, Yesus sendiri pe dituhu ibana do silangi. Dilehon do hosana. Asa adong dalan dihita akka pardosaon. Songon hatana di Yohanes 4 ayat 6. Au do dalani dohot hasit tongan dohot hanguluan. Dang adong na satu amai iya so marhiti-hiti sianao. Ibana do dalani atong. Dunga ukka bedalani. Dunga di parade dala silanata. Matse arga situ do dalani. Jala di jodoh hita asa parsidohot manorusson mamaritaon hata inde bata manorusson laho makazan jokkon hata hasit tongan marhiras ni roha mahita makatahon hasit tongan molo tumpe macai borak resiko siado patta silang dui akamang dui inang situ hukota ala ingot ma dunga jumolo di leho Kristusi halua uri dihita marhiras ni roha mahita makatahon hasit tongan nasihat debata. Amin. Mauliate mali debata. Saya pargugui mahami tutu. Asa toktong marhiras ni roa hami. Makatahon hasit tongan. Di ngolu siganu pari. Diaka parsaura siganu pari. Nang tarlumui ma. Di tonga-tonga ni parsobaon nami. Parminggon nami di bagas corom nabadiai. Saya patau hami mangulahoni. Di bagasan Kristus Yesus. Amin.